voilà quelqu'un, petit ours brun. Coucou, c'est toi mon copain, petit ours brun. Tu fais toujours ton coquin, mon petit ours malin. Tape, tape dans tes mains, petit ours brun. Saute, saute les pieds joints, petit ours brun. Petit ours, petit ours brun. Petit ours brun trouve un copain. Quand ils ont fait les courses, petit ours brun et maman ours s'arrêtent au parc en passant pour jouer un petit moment. Maman, je m'ennuie un peu. Pourquoi ne vas-tu pas jouer avec le petit ours là-bas? Il est tout seul, tu pourrais jouer avec lui. Oh, catastrophe! On pourrait faire un tunnel? Ouais, d'accord. Bravo! C'est mon papa qui m'a appris à faire des tunnels. Moi, mon papa, il fait de très beaux châteaux de sable à la plage. Papa aussi. Tu viens, copain? On va faire du toboggan. Comment tu t'appelles? Petit ours noir. Et toi? Moi, c'est petit ours brun. Waouh! Youhou! C'est moi le premier. Non, c'est moi. J'ai gagné. Petit ours noir. Maman, maman, vite, mon copain, il s'est fait mal. J'arrive, petit ours noir. Tout va bien, petit ours, ce n'est rien. Petit ours noir va beaucoup mieux. Tu viens? Tout est bien, qui finit bien. Petit ours noir n'a plus mal aux genoux. Et petit ours brun s'est fait un nouveau copain. Quelqu'un, petit ours brun. Coucou, c'est toi mon copain, petit ours brun. Tu fais toujours ton coquin, mon petit ours malin. Tape, tape dans tes mains, petit ours brun. Saute, saute les pieds joints, petit ours brun. Petit ours, petit ours brun. Petit ours brun va dormir chez son cousin. Ce soir, c'est la première fois que petit ours brun va dormir chez son cousin. Oh, mais... Vite, maman, vite! Petit ours roux m'attend! Si tu arrêtais de m'éblouir avec ta torche, petit ours, ton sac serait déjà prêt. C'est pour voir si elle marche bien. Et voilà. En route. Papa, maman, vous allez où ce soir? Ce soir, nous allons au spectacle. Et après, papa m'emmène dîner au restaurant. Vous avez de la chance. Je ne peux pas venir avec vous? Toi, tu vas dormir chez Petit Ours Roux et tu vas t'amuser autant que nous. Moi, je ne veux pas rester dormir. Allez, viens, mon petit ours. Pourquoi vous ne venez pas me chercher quand vous aurez fini? Parce qu'il sera beaucoup trop tard. Nous reviendrons te chercher demain matin, promis. Le voilà, il est là! Eh bien alors, qu'est-ce qui t'arrive, petit ours brun? Je veux rester avec mon papa et ma maman. Tu viens? Je vais te montrer mes nouveaux jouets. Bon, eh bien à demain. Bonne soirée.
porter ton duvet. Alors ce soir, on dort sous la tente. Youpi! Et maintenant, c'est l'heure de dormir. Bonne nuit, les petits indiens. J'ai pris ma lampe de poche, comme ça on pourra bien s'amuser. Petit ours brun n'aime pas vraiment quitter papa et maman, mais dormir sous la tente chez son cousin, c'est quand même vraiment bien. Voilà quelqu'un, petit ours brun. Coucou, c'est toi mon copain, petit ours brun. Tu fais toujours ton coquin, mon petit ours malin. Tape, tape dans tes mains, petit ours brun. Saute, saute les pieds joints, petit ours brun. Petit ours, petit petit ours brun. Petit ours brun joue à la dinette. Maman est au potager, papa est à la cuisine. Petit ours brun et sa cousine vont jouer à la dinette avec la poupée Nanette. À table! Tu as mis ta serviette, Nanette? Oui, papa. Qu'est-ce qu'on mange? Voilà! Des tomates au persil. Très bon. Eh bien, Nanette, tu ne manges pas? Tu n'aimes pas ça? Nanette, ne fais pas de caprice, il faut que tu manges. Tu sais, elle a raison, la poupée. L'herbe et les cailloux, c'est quand même pas très bon. On pourrait peut-être trouver de vraies tomates. Bonne idée. Viens avec moi, petit ours rousse. Ces tomates. Elles sont vraiment délicieuses. Tu ne veux toujours pas manger, Nanette? Tant pis pour toi. Moi, je veux un dessert. Je m'en occupe parce que je suis un bon papa. Waouh, génial! Et voilà un bon dessert aux myrtilles. Et maintenant, Nanette, tu as intérêt à tout manger. Dites-moi, les oursons, vous ne savez pas où sont passées mes tomates rouges? Et moi, j'aimerais bien savoir qui a mangé toutes mes belles myrtilles. C'est pas nous, c'est la poupée. Quand petit ours brun joue à la dinette avec sa poupée, il en profite toujours pour se régaler. Voilà quelqu'un, petit ours brun. Coucou, c'est toi mon copain, petit ours brun. Tu fais toujours ton coquin, mon petit ours malin. Tape, tape dans tes mains, petit ours brun. Saute, saute les pieds joints, petit ours brun. Petit ours, petit petit ours brun. Petit ours brun joue à la dinette. Maman est au potager, papa est à la cuisine. Petit ours brun et sa cousine vont jouer à la dinette avec la poupée Nanette. À table! Tu as mis ta serviette, Nanette? Oui, papa. Qu'est-ce qu'on mange? Voilà! Des tomates au persil. C'est
très bon. Eh bien, Nanette, tu ne manges pas? Tu n'aimes pas ça? Nanette, ne fais pas de caprice, il faut que tu manges. Tu sais, elle a raison, la poupée. L'herbe et les cailloux, c'est quand même pas très bon. On pourrait peut-être trouver de vraies tomates. Bonne idée. Viens avec moi, petit ours rousse. Elles sont bonnes, ces tomates. Elles sont vraiment délicieuses. Tu ne veux toujours pas manger, Nanette? Tant pis pour toi. Moi, je veux un dessert. Je m'en occupe parce que je suis un bon papa. Wow, génial! Et voilà un bon dessert aux myrtilles. Et maintenant, Nanette, tu as intérêt à tout manger. Dites-moi, les oursons, vous ne savez pas où sont passées mes tomates rouges? Et moi, j'aimerais bien savoir qui a mangé toutes mes belles myrtilles. C'est pas nous, c'est la poupée. Quand petit ours brun joue à la dinette avec sa poupée, il en profite toujours pour se régaler. Voilà quelqu'un, petit ours brun. Coucou, c'est toi mon copain, petit ours brun. Tu fais toujours ton coquin, mon petit ours malin. Tape, tape dans tes mains, petit ours brun. Saute, saute les pieds joints, petit ours brun. Petit ours, petit petit ours brun. Petit ours brun fait des crêpes. Aujourd'hui, Papa Ours prépare le dîner. Il a acheté de quoi faire des crêpes. C'est Petit Ours Brun qui a eu l'idée. Alors, Papa, ça se fait comment, les crêpes? Voyons, pour faire la pâte, il faut d'abord casser les œufs. Oh. Et puis... Oh non! Ce n'est pas grave, Petit Ours, il nous en reste plein d'autres. Bon, alors, versez les œufs dans la farine. Je crois que la pâte est prête. Versez une louche de pâte dans la poêle. Oh! Elle a une drôle de tête, ta crêpe, papa. Oui, je crois que je n'ai pas mis assez de pâte. On va en faire une autre. Bon, recommençons. Celle-là, elle est bien réussie. Oui, on va se régaler, petit ours. Papa, ta crêpe! Elle devient toute noire! Oh zut! Le feu était trop fort. Bon, eh bien on va recommencer. Et maintenant, il faut la retourner, papa. Oui, oui, petit ours. Regarde bien. Attention, 1, 2 et 3. Bravo, papa! Oh, oh. On n'arrivera jamais à faire de belles crêpes. Mais si, petit ours, il ne faut pas se décourager. Tu vas voir, on va y arriver. Bonsoir. Oh! Regarde, maman, on t'a préparé des crêpes. Elles sont belles, hein? Oui, mon petit ours. Et elles sont aussi bonnes que belles. Ce soir, chez Petit Ours Brun, on va faire un vrai festin. Thank you.
voilà quelqu'un. Petit ours brun. Coucou, c'est toi mon copain. Petit ours brun. Tu fais toujours ton coquin. Mon petit ours malin. Tape, tape dans tes mains. Petit ours brun. Saute, saute les pieds joints. Petit ours brun. Petit ours. Petit ours brun. Petit ours brun a un secret. En sortant de l'école aujourd'hui, tous les petits ours ont l'air ravis. Et petit ours brun aussi. Papa, papa, regarde, j'ai fait un cadeau pour la fête des mères. Attention, petit ours. Il est très réussi, ton paquet. Il faut vite rentrer que je le donne à maman. Non, petit ours, on va bien le cacher pour lui faire la surprise. Parce que la fête des mères, c'est seulement demain. Seulement demain? Oh là là, c'est drôlement long. Alors, mon petit ours, tu as passé une bonne journée à l'école? Je ne peux rien te dire, maman, parce que c'est une surprise. Mais... si maman range tes affaires, elle va trouver ton cadeau, petit ours. Ah, oui. Non, là, elle le verra aussi. Je sais! Dans mon coffre à jouets. À mon avis, il risque de s'abîmer. Mais où alors? Je n'ai pas d'endroit pour le cacher. Chut. Je crois que j'ai une petite idée. Suis-moi, petit ours. Mais qu'est-ce que vous fabriquez tous les deux? Chut, maman, ne regarde pas. On cherche une cachette pour ta surprise. D'accord, d'accord, je m'en vais. Allez, viens. Ici, maman ne risque pas de nous voir. Attends! Voilà, c'est encore mieux comme ça. Maman, ta surprise, tu ne pourras jamais la trouver. Elle est très bien cachée. Tu sais, maman, c'est un cadeau pour la fête des mères, mais c'est un secret. Je croyais que tu ne devais rien dire, petit ours. Mais papa, j'ai juste dit que j'avais un cadeau pour la fête des mères. Je n'ai pas dit qu'il était caché dans ta table de nuit. Quand petit ours brun fait une surprise à sa maman, il a du mal à garder le secret, tellement il est content. Voilà quelqu'un. Petit ours brun. Coucou, c'est toi mon copain. Petit ours brun. Tu fais toujours ton coquin. Mon petit ours malin. Tape, tape dans tes mains. Petit ours brun. Saute, saute les pieds joints. Petit ours brun. Petit ours. Petit ours brun. Petit ours brun prend le train. Petit ours brun prend le train aujourd'hui pour aller voir son papy et sa mamie. Maman, c'est loin chez papy et mamie. On devrait arriver dans 2 heures, petit ours. En attendant, tu vas faire un beau coloriage, d'accord? C'est très joli, mon petit. On est bientôt arrivé. Pas encore. Ah, c'est long. Tu veux t'en goûter? Non, je n'ai pas faim. Je peux aller me promener, maman? D'accord, mais tiens-toi bien parce que le train bouge beaucoup. Et ne va pas trop loin, petit ours. Oula! T'as vu, maman? Je ne suis pas tombée. Vous avez votre billet, jeune ours. Bonjour, madame. Je peux vous demander le billet de ce petit ours? Il n'est pas à moi, ce petit ours. Je n'ai pas son billet. Mais alors, tu voyages tout seul? Mais non,
Je suis avec ma maman. Bonjour, madame. Votre billet, s'il vous plaît. Voici, messieurs. Ourseville, mais vous êtes arrivée, madame. Merci pour ton aide, petit ours. Oh, tu ne t'es pas trop ennuyée dans le train, petit ours? Oh non, mamie, c'était très rigolo. Petit ours brun aime bien prendre le train parce qu'il y trouve de drôles idées pour bien s'amuser. Voilà quelqu'un, petit ours brun. Coucou, c'est toi mon copain, petit ours brun. Tu fais toujours ton coquin, mon petit ours malin. Tape, tape dans tes mains, petit ours brun. Saute, saute les pieds joints, petit ours brun. Petit ours, petit ours brun. Petit ours brun découvre la mer. Où va petit ours brun d'un pas décidé? Il escalade une dune de sable pour vite aller voir la mer. La mer! Papa, maman, vite! Venez vite voir la mer! On arrive, petit ours! On arrive! Yaha! Ouais! On va se baigner? Bien, mon petit ours, tu as si peur de l'eau? Non, mais c'est la mer, elle est trop grande. Et puis, les vagues, elles sont trop grosses. Regarde, petit ours, tu n'as rien à craindre. Allez, viens me rejoindre. Alors, tu ne veux plus te baigner? Non, elle est beaucoup trop froide, la mer. Tu essaieras un peu plus tard. En attendant, si on faisait un beau château de sable. Oh oui! Maman, maman, t'as vu notre beau château? Il est très beau! Papa! Hop là, et un petit ours sauvé des eaux. Oh non, mon château! Ce n'est pas grave, petit ours. On en fera plein d'autres. Tu ne veux vraiment pas venir te baigner avec moi maintenant que tu es mouillée? Non, je ne veux pas. Et puis, elle est méchante, la mer. Bon, eh bien, on va jouer au ballon. Le ballon, il s'en va! Alors, petit ours, tu as décidé de te baigner? Petit ours brun est allé à la mer. Il a d'abord fait marche arrière. Et puis, avec un peu de temps, il a fini par jouer dedans. Voilà quelqu'un, petit ours brun. Coucou, c'est toi mon copain, petit ours brun. Tu fais toujours ton coquin, mon petit ours malin. Tape, tape dans tes mains, petit ours brun. Saute, saute les pieds joints, petit ours brun. Petit ours, petit ours brun. Petit ours brun fait un bonhomme de neige. Ce matin, le jardin est tout blanc et petit ours brun s'habille bien chaudement. Dépêche-toi, maman! J'ai envie d'aller faire un bonhomme de neige avec papa. Ah, si seulement parfois tu pouvais être aussi tranquille qu'un bonhomme de neige, petit ours. La tête est prête, papa!
Très bien, petit ours. Et maintenant, il faut la mettre là-dessus. Et voilà! Bravo, papa! Mais je ne vois rien. Il me faut des yeux pour voir. Va voir dans l'atelier de papa, petit ours. Je suis sûr que tu vas trouver mes yeux. D'accord, bonhomme de neige. J'y vais. Non, ça c'est trop petit. Voilà, ça c'est bien. Tu vas être content, bonhomme de neige. Je t'ai trouvé de beaux yeux bleus. Ah, j'y vois enfin. Mais je n'ai pas de nez. Je sais où le trouver. T'en as un drôle de nez. Oh, j'aimerais bien avoir chaud. J'y vais. Et la tête? Je vais attraper un rhume, moi. Et la barbe? Je suis un vieux bonhomme de neige. Et maintenant, bonhomme de neige, je vais te chercher quelque chose à manger. C'est bon, hein? C'est bon comme une glace à rien. Petit ours brun a trouvé tout ce que le bonhomme de neige lui a demandé. Il a vraiment mérité une bonne glace pour son goûter. Voilà quelqu'un, petit ours brun. Coucou, c'est toi mon copain, petit ours brun. Tu fais toujours ton coquin, mon petit ours malin. Tape, tape dans tes mains, petit ours brun. Saute, saute les pieds joints, petit ours brun. Petit ours, petit ours brun. Petit ours brun rentre à l'école. Aujourd'hui, petit ours brun est tout fier, car il va à l'école pour la première fois. C'est un jour extraordinaire. Ça fait longtemps qu'il attendait ça. Dis, maman, est-ce que je veux rester toute la journée à l'école, hein? Non, petit ours. Pour commencer, tu resteras seulement le matin. Oh, c'est dommage. Moi, j'aimerais y rester tout le temps. Voilà, c'est là. Ouais, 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 ouais. Eh bien, petit ours, tu viens? Allez, très, tu restes avec moi, hein, maman? Ne t'inquiète pas, tu verras, tout va très bien se passer. Et tous ces petits ours seront bientôt tes copains. Bonjour, petit ours brun, je suis ta maîtresse. Viens, je vais te montrer la classe. Là, tu peux jouer avec la ferme et les animaux. Ah, voilà d'autres oursons. Je vous laisse un instant. Elle a l'air drôlement gentille, ta maîtresse. Tu en as de la chance, petit ours. Oui, mais tu ne pars pas encore, maman. La classe va bientôt commencer. Je vais demander au papa et aux mamans de sortir. Petit ours, regarde qui vient d'arriver. Petit ours grise, tu es là? Oui! À tout à l'heure, petit ours. Viens voir, il y a une ferme. Maman! Alors, petit ours, c'était bien l'école? Oui, c'était bien, mais on n'y retourne pas cet après-midi. Hein, maman? Non, mon petit ours. Aujourd'hui, c'était la rentrée et tout s'est très bien passé. Mais petit ours brun était tout content lorsqu'est arrivée l'heure des mamans. Thank you.
voilà quelqu'un. Petit ours brun. Coucou, c'est toi mon copain. Petit ours brun. Tu fais toujours ton coquin. Mon petit ours malin. Tape, tape dans tes mains. Petit ours brun. Saute, saute les pieds joints. Petit ours brun. Petit ours. Petit ours brun. Petit ours brun découvre la ferme. Aujourd'hui, petit ours brun va à la ferme avec son papa et sa maman. Et il est tout content. On va voir des lapins et des poules et des canards. Mais oui, petit ours, et peut-être aussi des vaches. Oh oui, j'aime bien les vaches. Hein? Eh bien, voilà une belle petite ours. Tu ne pouvais pas la voir de plus près. Bonjour les canards. Oh, tu m'arroses toi. Papa, maman, regardez. Coin, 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 coin. Hé, hey, petit canard, viens voir les lapins. Hein? Il veut manger mon doigt. Je crois qu'il préférerait une bonne carotte. Tiens, le lapin, c'est pour toi. Et maintenant, on va voir les poules. Oh, regardez, la poule a pondu beaucoup d'œufs. Ne les touche pas, petit ours. La poule n'a peut-être pas fini de les couver. Pourquoi elles s'en vont, les poules? Elles ont peur de moi? Parce qu'elles ne te connaissent pas encore, petit ours. Attends, tu vas voir. Regarde ce que j'ai apporté. Oh, des petites graines. Voilà, du bon grain. Non, pas mes chaussures. Vous, les grosses vaches, vous ne me faites pas peur. Petit ours brun trouve que la ferme, c'est amusant. Il y a plein d'animaux différents. Quand on n'a pas l'habitude, c'est parfois un peu surprenant. Voilà quelqu'un. Petit ours brun. Coucou, c'est toi mon copain. Petit ours brun. Tu fais toujours ton coquin. Mon petit ours malin. Tape, tape dans tes mains. Petit ours brun. Saute, saute les pieds joints. Petit ours brun. Petit ours. Petit ours brun. Petit ours brun peint partout. Aujourd'hui, la journée a mal commencé. Papa ours ne s'est pas réveillé et il est en retard pour aller travailler. Petit ours brun fait ce qu'il peut pour l'aider. Laisse, petit ours, je vais le prendre. Oh, zut de zut, j'ai mis du café sur le mur. De toute façon, je devais le repeindre, ce mur. Pauvre papa. Tu sais quoi, maman? Je vais faire une belle peinture pour papa quand il rentrera. Très bonne idée, petit ours. Ça lui fera plaisir. Viens, je vais t'installer. Je commence, maman. Applique-toi bien, mon petit ours. Voilà de la peinture rouge. Moi, je vais me préparer. Maman, maman, regarde mon dessin. C'est magnifique, petit ours. Et maintenant, je vais en faire un autre pour toi, maman. Oh, zut de zut. Allô? Oui, bonjour, madame. Comment allez-vous? Maman, j'ai besoin d'une autre feuille pour peindre. Plus tard, petit ours. Je t'ai déjà dit de ne pas me déranger quand je suis au téléphone.
petit ours. Mais qu'est-ce que tu fais? Tu vois bien, maman, je repeins les murs. Oh non. Ben si. Comme ça, papa sera content et il aura moins de travail. Petit ours. C'est beau, hein? Non, c'est une bêtise. Quand petit ours brun met de la peinture partout, il s'amuse comme un fou. Mais maman ours n'aime pas ça du tout. Voilà quelqu'un, petit ours brun. Coucou, c'est toi mon copain, petit ours brun. Tu fais toujours ton coquin, mon petit ours malin. Tape, tape dans tes mains, petit ours brun. Saute, saute les pieds joints, petit ours brun. Petit ours, petit petit ours brun. Petit ours brun est amoureux. Petit ours brun est heureux le matin parce qu'il va à l'école retrouver ses copains. Et surtout, petit ours grise, sa meilleure amie. Tu sais, petit ours, c'est aujourd'hui qu'on mange la galette des rois. Oui, et j'espère que c'est moi qui aurai la fève. Tu viens? On va faire un château de cubes. Non. Moi, j'aime mieux faire un puzzle. Moi, les puzzles, je n'aime pas trop ça. Moi, je veux bien faire un puzzle avec toi, petit ours grise. Mais c'est moi qui joue avec petit ours grise. Hé, rends-moi mon puzzle. Allons, les petits ours, asseyez-vous maintenant. Tiens. Merci. Je vais te faire un beau dessin. Regarde. Si j'ai la fève, tu seras ma reine. Tu viens jouer aux billes avec moi? Tiens, je t'en donne trois. D'accord, petit ours beige. Mais... Eh bien, petit ours brun, tu es tout seul? Petit ours grise ne veut plus jouer avec moi. Elle ne m'aime plus. Mais si, petit ours, ne t'inquiète pas, je suis sûre que ça va s'arranger. Hmm? En rang, tout le monde, nous allons manger la galette. Et pour qui cette part, petit ours brun? Elle est pour petit ours grise. La dernière est pour toi. Tu peux sortir, petit ours brun. C'est moi qui ai la fève. Bravo, petit ours grise. Voilà ta couronne. Et maintenant, il faut que tu choisisses ton roi. Petit ours brun est très amoureux. Ça le rend malheureux quelquefois. Mais quand il voit que petit ours grise l'aime toujours, il est heureux comme un roi. Voilà quelqu'un, petit ours brun. Coucou, c'est toi mon copain, petit ours brun. Tu fais toujours ton coquin, mon petit ours malin. Tape, tape dans tes mains, petit ours brun. Saute, saute les pieds joints, petit ours brun. Petit ours, petit petit ours brun. Petit ours brun jardine. Aujourd'hui, comme le soleil est là, petit ours brun et son papa s'en vont d'un bon pas jardiner dans le potager. Oh, bravo, petit ours. Je crois que cette carotte-là, tu as bien mérité de la manger. Oui, mais elle est pleine de terre. Eh bien, tu n'as qu'à la laver. Dis donc, petit ours, laver une carotte, ça ne veut pas dire prendre une douche. C'est drôlement bon de jardiner.
Que fais-tu, petit ours? Tu jardines ou tu manges tous les légumes? Tiens, petit ours, tu vas choisir quelles fleurs nous allons planter. Je veux ces belles rouges, ces jolies blanches et ces jaunes-là. Très bien, petit ours. Et maintenant, tu recouvres les graines de terre avec ton râteau, comme ceci. Bah dis donc, la terre, elle est pas très propre. Et si tu en profitais pour arroser nos petites graines? D'accord, papa, mais je vais prendre mon petit arrosoir. Ben alors, pourquoi elles ne poussent pas, nos jolies fleurs? Les fleurs ne peuvent pas pousser si vite que ça, petit ours. Ah bon? Demain alors? Encore un peu plus longtemps, mon petit ours jardinier. Maintenant, qu'est-ce qu'on fait, papa? Maintenant, on rentre à la maison déjeuner. Allez, monte, je te ramène. Même s'il ne peut pas dévorer tout le potager et même si les fleurs sont un peu longues à pousser, Petit Ours Brun aime beaucoup jardiner. Voilà quelqu'un, petit ours brun. Coucou, c'est toi mon copain, petit ours brun. Tu fais toujours ton coquin, mon petit ours malin. Tape, tape dans tes mains, petit ours brun. Saute, saute les pieds joints, petit ours brun. Petit ours, petit petit ours brun. Petit ours brun est un super héros. Quand Petit Ours Brun est devant la télé, ce qu'il aime le plus regarder, ce sont les aventures de Sam Sam, son héros préféré. Ouais! Vas-y, Sam Sam! Dépêche-toi, Petit Ours. Après, il sera trop tard pour aller au parc. Dis, maman, je peux garder ma cape de Sam Sam? Si tu veux, Petit Ours. Merci, maman. Attention, les méchants! Sam Sam arrive! Regarde, petit ours rousse! C'est moi, Sam Sam, et je vole! Chiou! Chiou! Bah non, tu es petit ours brun et tu ne voles pas du tout. Oui, mais on dirait que je serais Sam Sam et toi, tu serais la princesse de l'espace. Regardez-moi tous! Je suis Sam Sam, le super-héros! Non, petit ours gris, c'est moi le super-héros, ce n'est pas toi. Si, c'est moi. Moi, j'ai le masque et pas toi. Mais moi, j'étais là le premier. Et puis, je monte plus haut que toi. Et moi, je cours plus vite. Allons, calmez-vous un peu, les petits ours. Mais maman, petit ours gris dit que c'est lui le super-héros et ce n'est pas vrai. Ben, moi, je vais jouer avec ma poupée. Hein? Oh, ma poupée, où elle est? Ma poupée! On va la retrouver, ta poupée. Tu viens, petit ours gris? Oui! Attention aux méchants! Ouais! Je l'ai trouvé! Petit ours rousse, regarde! J'ai sauvé ta poupée! Petit ours brun est très content. Le super-héros, c'est lui. Mais pour combattre les méchants, c'est quand même mieux d'être deux. Voilà quelqu'un, petit ours brun. Coucou, c'est toi mon copain, petit ours brun.
petit ours malin. Tape, tape dans tes mains, petit ours brun. Saute, saute les pieds joints, petit ours brun. Petit ours, petit, petit ours brun. Petit ours brun aime trop les bonbons. Pourquoi petit ours brun tire-t-il sa maman par la main? Parce qu'il a vu des bonbons dans la vitrine du magasin. Non, petit ours, je ne t'achèterai pas de bonbons. Mais comme tu as été bien sage, tu en auras un à la maison. Tu connais la règle, petit ours. On ne regarde pas. Pourquoi tu caches les bonbons, maman? Parce que tu es beaucoup trop gourmand, petit ours. Tu triches, petit ours. Oula! Il était vraiment tout petit, ce bonbon, maman. J'en prendrais bien un autre. On a dit un seul bonbon. Maman, s'il te plaît. Bonjour, madame Ours Brun. Je vous ai rapporté votre aspirateur. Et pour vous remercier, voici une boîte de bonbons. Tiens, petit ours. Oh, c'est très gentil à vous, madame Ours Gris. Je prendrai bien un petit bonbon, moi. Tu m'en donnes un, petit ours? Merci. Tu peux en prendre un si ta maman veut bien. D'accord, mais ce sera le dernier de la journée. Ouais! Qu'est-ce que j'ai dit, petit ours? Et encore merci, madame Ours Gris. À très bientôt. Tiens, tiens, je ne pensais pas que madame Ours Gris aimait autant les bonbons. Que t'arrive-t-il, petit ours? Tu n'as pas faim? Je crois qu'il a eu très faim de bonbons cet après-midi. Petit ours brun a vraiment été trop gourmand. C'est maintenant qu'il le comprend. Voilà quelqu'un, petit ours brun. Coucou, c'est toi mon copain, petit ours brun. Tu fais toujours ton coquin, mon petit ours malin. Tape, tape dans tes mains, petit ours brun. Saute, saute les pieds joints, petit ours brun. Petit ours, petit, petit ours brun. Petit ours brun, attends Noël. Petit ours brun attend Noël depuis longtemps. Pour lui, Noël, c'est un jour très important. Dis, papa, je peux planter le clou pour accrocher la couronne de Noël? Tu es encore trop petit, petit ours. Donne-moi le marteau, s'il te plaît. Tiens, papa. Bon, je vais voir maman. Ça a l'air bon. Je peux goûter? Ta-ta-ta. Si tu veux m'aider, passe-moi plutôt le sucre, s'il te plaît. Ah! J'aime bien quand c'est bien sucré. Petit ours, c'est du sel. Allez, laisse-moi terminer tranquillement et va jouer un peu en attendant. Bon, d'accord. Eh bien, petit ours, tu ne joues pas? Dis, papa, quand est-ce qu'il va venir, le Père Noël? Il viendra cette nuit, pendant que tu dormiras, pour mettre des cadeaux dans tes chaussures. Dans mes chaussures? Mais alors, il faut que je lui mette de belles chaussures pour avoir de beaux cadeaux. Mais qu'est-ce que tu fais, petit ours? Arrête ça tout de suite. Mais c'est pour le Père Noël. Je ne peux jamais rien faire, moi. Mais si, mon petit ourson. Je suis sûre que tu peux nous aider à préparer le sapin de Noël. Et voilà.
au sapin. Oui, et maintenant, au lit la compagnie. Si Petit Ours Brun apporte toutes ses chaussures, c'est pour être sûr de trouver beaucoup de jouets demain sous le sapin. Voilà quelqu'un, Petit Ours Brun. Coucou, c'est toi mon copain, Petit Ours Brun. Tu fais toujours ton coquin, mon petit ours malin. Tape, tape dans tes mains, Petit Ours Brun. Saute, saute les pieds joints, Petit Ours Brun. Petit ours, petit ours brun. Petit Ours Brun fait du roller. Petit Ours Brun ne le sait pas encore, mais aujourd'hui, il va découvrir un nouveau sport. Hé, Petit Ours Brun, regarde-nous. Tu as vu, papa? Mes copains, ils font du roller. Moi aussi, je voudrais en faire. Tu ne veux pas plutôt faire du toboggan, petit ours? Non, j'aimerais faire du roller. Si tu veux, je te prête les miens. C'est très gentil, petit ours gris. Oh, oula, ça roule. Ce n'est pas drôle. Mais c'est normal, petit ours. Il faut commencer par apprendre à tenir debout. Ouais, c'est génial, le roller. Lâche-moi, papa. Je vais patiner tout seul. Ah, comme tu veux, petit ours. Je roule tout seul. Mais pourquoi ils ne marchent plus, ces rollers? Tu crois qu'ils sont cassés? Essaye de faire comme moi. Papa, regarde! Bravo, petit ours, mais regarde quand même devant toi. Ma main! Papa, j'ai mal à la main. Petit ours brun est vraiment fier. Il a été très courageux. Et papa ours lui a promis qu'il retournerait faire du roller demain avec ses copains. Voilà quelqu'un, Petit Ours Brun. Coucou, c'est toi mon copain, Petit Ours Brun. Tu fais toujours ton coquin, mon petit ours malin. Tape, tape dans tes mains, Petit Ours Brun. Saute, saute les pieds joints, Petit Ours Brun. Petit ours, petit ours brun. Petit Ours Brun va à la pêche. Mais qui pédale avec toutes ces cannes à pêche? C'est Papy Ours qui se dépêche d'aller attraper de beaux poissons avec son petit ourson. Vas-y doucement, petit ours. Fais attention de ne pas glisser. Ça va, Papy? Tout va bien, petit ours. Ça va même plus vite comme ça. Eh ben, dis donc, t'es drôlement pressé d'attraper des poissons. Moi, la pêche, c'est ma passion.
Et puis, il faut bien rapporter un poisson à mamie pour le dîner. Donne, je vais te préparer l'hameçon. Dis, papy, pourquoi ils vont mordre à l'hameçon, les poissons? Parce que je vais y accrocher quelque chose qu'ils aiment beaucoup manger. Ah bon? Un bonbon? Ah non, petit ours, un ver de terre. Oh! Tu es prêt, petit ours? Regarde bien et fais comme moi. Et... hop! Papy, il est où mon hameçon? Je crois qu'il a attrapé un très gros poisson. Alors, petit poisson, vous venez me voir? Sois un peu patient et viens mordre dans un sandwich en attendant. Petit ours, regarde! Tu en as attrapé un! Doucement, petit ours. Oui, c'est un gros poisson, bravo! Attention, il va s'échapper! Et voilà notre dîner affilé. Oui, mais je crois qu'il est mieux dans l'eau, le poisson. Petit ours brun et son papy rentrent bredouilles à la maison. Mamie fera des spaghettis. Mais petit ours brun lui racontera qu'il a attrapé un poisson gros comme ça. Voilà quelqu'un, petit ours brun. Coucou, c'est toi mon copain, petit ours brun. Tu fais toujours ton coquin, mon petit ours malin. Tape, tape dans tes mains, petit ours brun. Saute, saute les pieds joints, petit ours brun. Petit ours, petit ours brun. Petit ours brun a de la fièvre. D'habitude, petit ours brun est le premier levé. Mais ce matin, c'est maman ours qui doit réveiller son ourson. Petit ours brun ne veut pas bouger. Il dit qu'il a sommeil et il est très grognon. Eh bien, mon petit ours, tu ne veux même pas venir prendre ton petit déjeuner? Je n'ai pas envie, je n'ai pas faim. Je comprends maintenant. Tu as le front brûlant, les yeux tout brillants. Tu dois avoir de la fièvre. Je suis malade, maman. Je crois bien, mon petit ours. D'ailleurs, je vais tout de suite appeler le docteur. Oh non, pas le docteur! Alors, comment se porte notre petit malade? Je ne suis pas malade, je n'ai même pas mal. Mais je ne parle pas de toi, petit ours. Je parle de ton doudou. Tu me le prêtes? Il faut que je l'ausculte. Oui, je vois. Je peux écouter aussi. Oh, je n'entends rien. C'est normal, tu n'es pas docteur. Maintenant, voyons si le doudou t'a donné ses microbes. Ouvre grand la bouche. Maman, le docteur dit que j'ai une grosse angine et mon doudou aussi. Oui, et si vous voulez être bientôt guéri, il faudra prendre les médicaments et rester bien au chaud dans le lit. Et enfin, petit ours, tu es debout, pieds nus et devant le réfrigérateur. Tu sais, j'ai mal à la gorge, alors une petite glace, ça pourrait me faire du bien. Ne t'inquiète pas, mon ourson, je vais bien m'occuper de toi. En attendant, au lit. Quand maman ours s'occupe de lui, petit ours brun est toujours ravi. Et quand il est un peu malade, elle gâte son ourson chéri. Voilà quelqu'un, petit ours brun. Coucou, c'est toi mon copain, petit ours brun. Tu fais toujours ton coquin, mon petit.
petit ours malin. Tape, tape dans tes mains, petit ours brun. Saute, saute les pieds joints, petit ours brun. Petit ours, petit, petit ours brun. Petit ours brun va à la piscine. Quand le temps fait grise mine et qu'il fait froid dehors, petit ours brun et son papa vont à la piscine pour faire un peu de sport. Ne cours pas, petit ours. Petit ours, n'oublie pas qu'il faut prendre une douche avant d'aller nager. Mais pourquoi il faut toujours prendre une douche ? Pour être bien propre avant d'entrer dans la piscine, petit ours. Ah, elle est froide. Le dernier dans l'eau est une poule mouillée. Tu as gagné, petit ours. Ouh, elle est chaude, hein, papa? Oui, mais toi, tu n'es même pas mouillée. Tiens, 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 tiens. Tiens. Bon, maintenant, petit ours, on va nager un peu. Allez, petit ours, essaie de faire de beaux mouvements avec tes bras et tes jambes. Comme ça, papa? Oui, très bien, petit ours, c'est presque ça. C'est fatigant de nager, et puis ça met plein d'eau dans les yeux. Papa? Papa, t'es où? Oh! Tu m'as fait peur. Méchant papa. Dis papa, je peux faire du toboggan? Tu me rattrapes papa? Mais oui petit ours, allez vas-y. Avec papa ours, la piscine c'est toujours drôle. Et quand il y a un toboggan, c'est encore plus amusant.